Хөрмәтле укучылар, хөрмәтле балалар, безнең Аманатта Яңа ел алдыннан Кыш бабайдан серле бүләк акцияһе барды. Унда бик күп кеше катнашты. Шартларына ярашлы безнең караучылар һаны 25 меңгә җиткән инде. Катнашучылар һаны тәгаен генә бөтенесен дә менә без исемнәрен җыеп алганбыз. Шунда һәрберсенең исеме хәтта менә кагызга тупланып алынган. Хәзер мин аны Кыш бабай безгә менә серле бүләген китереп китте. Кемгә инде бүләк эләгерен монда алынган, билгеләнгән, ә кемгә тәтерен менә шул өч бүләкте шунда сезнең язмышыгыз шунда язылган. Менә хәзер аны болгап-болгап җибәреп, әйләндереп, тулгандырып, мин аны тартып алам. Һәм шунда ошо Кыш бабайның серле бүләгенә лаеклыларны ачыклаячакбыз. Бисмиллаһи рахмани рахим. Карамаем, менә һеҙгә күҙегеҙгә тура ҡарап торам. Тағы ҡулын тағып, тағы ла булған ҡарап, тағы ла булған ҡарап, һөрәп сығарам. Иң беренсеһе, ул беҙҙең бүләктең эйәһе кем икән ул? Игътибар. Таңсулпан Ғәбиҙуллина. Таңсулпан Ғәбиҙуллина менә беҙҙең менән хәҙер бәйләнешкә сығыуын һорайбыҙ инде. Хәҙер менә беҙ өс, өс бүләктең өс әһелен дә билдәләйбеҙ дә. Эйәһен дә. Шунан һуң монда шуғым ҡумталап бүләктәрҙе күрһәтәбеҙ айырым. Һәм икенсе бәхетле кеше бүләктең отоусыһы кем икән? Тағы ла менә күҙегеҙгә ҡарап торам, аҫҡа ҡарамайым, белмәйем кем икәнлеген. Мөмкин тиклем төптәнерәк алырға тырышам. Икәү килеп сыҡты. Сираттағы еңүсе Фәнүзә Ҡыуандыҡова. Шулай уҡ һеҙҙе лә ҡотлайбыҙ. Һәм өсөнсө бүләктең өсөнсө бәхет эйәһе асыҡлайбыҙ. Аманатты яратыусы, аманаттың бүләген эйәләүсе сират, эйә булыусы сираттағы кеше ул. Рәфилә Абдрахманова. Хөрмәтле безнең укучыларыбыз, менә шулай итеп безнең уендың җиңүчеләрен билгеләү тәмамланды. Өч җиңүчебез билгеләнде. Кыш бабайдан серле бүләк ияләре, кабатлап исемнәре әйтеп чыгам. Улар Таңсулпан Габидуллина, Фәнүзә Куандыкова һәм Рәфилә Абдрахманова. Безнең белән бәйләнешкә чыгуыгызны сорайбыз. Бүләкләрегез сезне безнең мөхәррияттә көтә. Ә бүләкләр улар Кыш бабай нидә бүләк әзерләгән икән сезнең өчен? Алар менә аманаттың бик рәктәгә эләгә торган фирма сәгатьләре. Менә өченчесе монда ята, игътибар итегез. Без гадәттә мондый бүләкләрне зур-зур конкурста җиңүчеләр арасында уйнатабыз. Менә бу шундый затлы бүләкләр һеҙгә, беҙҙең хөрмәтле укучыларыбыҙ. Вә барыгыҙҙы ла ошондай еңеүҙегеҙ менән тәбрикләйбеҙ, ҡотлайбыҙ. Һәм ғөмүмән бөтөн уҡыусыларыбыҙҙы ла Яңы йыл менән тәбрик итәбеҙ. Киләсәктә лә бергә ҡалайыҡ. Яңы йылдарыбыҙ ҡотло булһын, эштәребеҙ уң булһын. Аманатың уҡыусылары күберәк булһын һәм һеҙ киләсәктә лә беҙҙең Аманаттың төрлө уйындарында ҡатнашып тороғоҙ. Һаулыҡта, байлыҡта, иминлектә, татыулыҡта күрешәйек. Ҙур рәхмәт, уҡыусыларыбыҙ, беҙгә тоғро, тоғро ҡалғанығыҙ өсөн.